Wędrycy świata, złość okrutna, dziecię prześladu. Błogosławieństwo niepokalanej rodzinie, a wasze szlachetne serca wypełnią się głębokim sensem współdzielenia. Do żłóbka i dzieciny niechaj uda się ze swym darem król Kacper. Dziękujemy ci, Boże, za niezmierną łaskę posłania twojego Syna Jezusa na świat. Prosimy o dar mądrości, byśmy jak mędrcy potrafili rozpoznać twoje znaki i kierować się twoimi ścieżkami w naszym życiu. Boża Dziecino, błogosław naszym rodzinom i bliskim. Niech twa łaska i miłość zawsze towarzyszą naszym domom. Niech twa opieka chroni nas przed wszelkimi niebezpieczeństwami, a twoje światło rozświetli nasze rodziny, przynosząc zrozumienie i miłość. Niech nasze relacje będą pełne wzajemnego szacunku. Do żłóbka i dzieciny niechaj uda się ze swym darem król Melchior. Niech orszak trzech króli przypomina nam o potrzebie pokoju na świecie. Pomóż nam być ambasadorami pokoju zgodnie z naukami twojego Syna. Boże Dzieciątko, prosimy o pomoc w rozwiązywaniu ważnych problemów tego świata. Niech twoja mądrość przewodzi ludzkości i pozwoli jej przeciwdziałać ubóstwu, aby pomagać potrzebującym, niesprawiedliwości społecznej i konfliktom w naszym otoczeniu. Panie, pomóż nam w naszej duchowej podróży. Prosimy o łaskę wiary i zrozumienia twojej woli. Prosimy o dary Ducha Świętego, mądrość, rozum, radość i miłość. Niech te dary prowadzą nas w naszych codziennych wyborach. Boże Dzieciątko, dziękujemy ci za światło, które otrzymujemy od ciebie. Niech to światło prowadzi nas przez życie, jak gwiazda prowadziła trzech królów. Yeah.
Sobie znak pokoju, przekażmy sobie.